sithi baba yakhanya inkunzi ekalakala enqabela amanzi koselesele baliduba idamu uJubu isibindi sengwenye isigunya mkhotho njengedela kufa bhala amabhalane usubhalele nababhayiza ubabhalele edolweni umsikazi wempimpi ngepiki iziduba imayini ushukela abahlale bewugxeka mihla namalanga obawugxeka ubusuku nemini kodwa kuze kube namhlanje abaliphuza itili ngenashukela ikome sengwayivika insimi enkulu elinye ngomathanda ukwenzela imbuzi mawehlala kwamada mawo ngoba ihlala lapho kuzalela khona inkonzi sehlulo jakalasi eziyophika nawo ziyophuka amathambo faka bathi nyawo kayihambi ingenamnikazi umpondoza inkunzi kayibolekisi sahlaba ukulahleka kwesoko kubuzwa intombini ukulahleka kweshimane kubuzwa komakhelwana abagayile wacija umkhonto wenjinga wacija sengathi ubulolwa uhlanya ubukhali ngemuva nangaphambili ufuza ubengu lwenkufana omncane kodwa none ngephimbo emlonyeni ungamoya umgogodla ubuye namafutha siginqaginqane sakithi ngesasengoje uhlengifelwe enkunzi opondozile uJojo ifuza ipensela elibhala amanoni bathi ingwenye ehlo sebenomfula ezinye edlela okhunjini khava babone ngamehlo ushaya idadama ezibeni kwamatiti Jale fishana umusa ibuka kuboku ihamba iphenduka ibe madundudundu ujobuka idundu balo uzukhumbula udondolo lokudondolozela umthwalo wezitha zakhe kaze emsindi noma sezimnukela simnukela emsinga kwaKopu sayezamnukela ngale kothukela bathi inyawo zengane ziyadela ngoba ziyithinta into kanina bathi inyawo zengane ziyadela hebi yasagila sephathasi uma phathela entandeni esandla siyadela ngoba siyalaza udumo bathi salukazi sithakatha kasayeli sona siyafumbathisa ngoba sifumbathisa zona izibotho zendawo ilodwa ixulela ikhothe emhlane nabanye abalibona abawushutha belishuthele nabanye ayede baphathe fika ngengoma yakhe